Pa ilustrá kon low profile nos ta, nos focus ta mas riba e muchanan, nos ke koperashon. Anto esei a hasi tambe ku sete semper ta keda asina. Nos a hasi un e team ku a prepará e e diploma uitreiking a hasi un tremendo trabou i hopi orguyoso di e resultado. A partisipá 41 41 anto 40 a gradua. Esei ke men un so no a hal. Nos ta kisa e kuater mihónan, pero esun ku a sali mihó ta ta Dominic Bitterling ku 55 punto, ku shete vak. No, e paketnan wak semper nos tin un e dekanonan, de semper den derde klas, e dekanonan tin un nan ta guia e muchanan hopi bon mes ora di kies paket. Anto e ultimo añanan bo ta ripará esei tambe ta yuda ku bo persentage ta subi. Hopi di nan ta sigui ku havo, tin di nan ta bai API. I mi mester bisa di experiencia, mayoria di nan ta sigui bai bon, dus nan nan ta sigui ku éxito. Eigenlijk kaba mi kier a gradisi nan i manera semper mi a bisa ora den speech ku e alumnonan aki a demostra den e kuater kuater añanan e disiplina enorme ku nan tin. Anto esei ta yuda hopi den nan futuro. E ami semper a bisa e team, e triangulo di mayornan, alumno i docente, esei una bes ku esei ta fuerte, e semper lo bo haña éxito den futuro. I mi sa ku e muchanan aki ta bai, nan ta bai yega hopi leu. Den mi speech mi a papia di un piramide, anto esei mi a bisa nan semper purba di yega mas alto posibel. Hopi mi kier a gradisí e mayornan ku a yuda, bon koperashon di e mayornan, e e dosentenan ku a traha duru ku e muchanan aki i e alumnonan mes ku a komportá nan mes i a traha duru. Eseinan mi kier a gradisí.